Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы абон байгом культурӕйы хӕдзар. Хъӕуы фӕзынд ирхӕфсӕн бынат. Бӕрӕгбон бабӕрӕг кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ районы администрацийы минӕвӕрттӕ. Культурӕйы хӕдзар Бӕтӕхъойы хъӕуы нӕ уыд 25 азы. Аивадон хуызы ахуырдзаутӕ архайдтой бынӕттон скъолайы. Ныр хъуыддаг аивта. Ног рӕстӕджы домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм культурӕйы галуан йӕ дуӕрттӕ бакодта хъӕуы фӕсивӕдӕн. Бӕстыхайы фӕзуат у 500 квадратон метры. Йӕ бон суазӕг кӕнын у 300 адӕймаджы. Центр саразыны курдиат уалдзӕджы хицауадмӕ балӕвӕрдта хъӕуы цӕрӕг Берозты Риммӕ. Чидӕриддӕр бацархайдта мӕнӕ ацы галуан цӕмӕй срӕза, йӕ ууыл, йӕ уыдонӕн стыр арфӕ кӕнын. Районы хицауад дӕр, стӕй уӕд чидӕриддӕр аразджытӕй куыста, цӕмӕй ацы галуан байгом уа, йӕ уыдонӕн стыр арфӕ кӕнын. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ацы галуаны хъӕубӕсты мӕнӕ цыдӕриддӕр кӕстӕртӕ ис, йӕ уыдон сӕхи ирхӕфсын уӕлдай, сӕхиуыл кусой, мӕ та нӕм фӕзына ног Гергиевтӕ, ног Сохиевтӕ мӕ бирӕ иннӕтӕ, кӕцытӕ айхъуысын кодтой нӕ ирон адӕмы хорздзинад, нӕ Ирыстоны хорздзинад ӕппӕт зӕххы къорийыл дӕр.